Gailoré am gorí félaiye, kawali mariya. Cómazoré borbator rastat mazé lizoiyar arek nam, kawali mariya. Agun accíl de tara, uri uri loiye beça. Assalamu alaikum. Aijjar e bidiyot mazé añára diskas goríyum de kawalir baabute. Kawali hoóde ín ki? Kawali ín hon tará niyalaiyé de? Kawali haré hoóde? Hoóñttolotá soródde? Hon zagat, hon koume kawaliré gaiyóre aiyédde? Tóile añára kawalir estórir uzu dóri saitó saidde óite kile, kawali hoóde hínin hás gorí musólmanor bútotti niyaillé, hoitó sailé Sufi hoóde musólman híninottin. Tóile añárattí hoóggua muzahaf asé de héçe bútottin Cáfi muzahaforé maniya Sufi muzahaf, zinínoré niki Sufi musólman buli hoó. E musólman inín Indiyat mazé de ar Pakistanot mazé becá bicí asé. Kawali hoóde e jiníc yían itarár kalcárottí ainné de. Monot raká foribóu, kawali hoóde e jiníc yían dórmottí aiccé de noó. Héen, kawali maní seérgon cúndor cúndor hotá ókkol loiyóre. Morile yó Rohingya furer, moille yó nizor koum morer, dhufile yó nizor koum dhufer, dil no zole tuáñttún. Tóile aijjar e bidiyot mazé sai añára Sufi ókkolé kawaliré kiyólla gaitó de híyan. Sufi ókkolé hoitó saá de, ek nombor mazé tará kawali gaá de, hínin kawali noó, hínin tará zikír mone goríyoré gaitó de. Hítarar bútore kawali maní zikír goittó de. Kintu ekkán problem asé de, ki hoitó sailé, tará zikír goré de sicor bútore miuzikoré miyái diyé. Miuzik sára tará nogoré. Kawali gaá de híyan tarálla zikír óileyo, kintu héçe miuzik estemal goittó. Ze miuzikoré niki Allataalaye Kuranot mazé háram hoiyé. Tóile itará Sufi muzahaf ola, Sufi musólman ola ókkolé híba háram buli mone nogoré. Añára ekkána ebadot gorídde, ebadotot mazé aró ekkána gorí murka zai faribólla, aró ekkána gorí óre bóle tará dháke zai fare fán, nauzubillah, tará miuzikoré estemal goittó de. Miuzik dile gom lage héen koiyóre tará hé ebadot híba goittó. Tóile ítara kawali gaitó de héçe ki ki ókkolor uore gaitó de? Naki hóraf sisoré gaitó, naki gom sisoré gaitó? Ek lombor mazé tará touhídor baabute hotá hoitó. Touhíd maní óilde Allah ek de yían manúic ókkolóre foriso dibollá buliyóre Sufi elómdar ókkolé Allah malik de, Allah hálik de, yíanoré buzáibollá tará kawaliré gaitó. Hotágun kintu bicí cúndor, kintu tará miuzik diyóre gaitó. Yían óilde problem. Arekkán óilde nobir muhábbotor uore cúndor cúndor seér ókkol ga, kawali buli hoiyóre, kintu tará héçe miuzik diyóre gaitó. Arekkán óilde boro boro ouliya ókkol, buzurgó ókkolor taarif ókkolóre goríyoré cér ókkol ga, kawali ókkol ga, fúañre miuzik diyóre. Tóile tinnán jiníc goré, tinnán beétor jiníc. Kintu héçe tará miuzikoré estemal nogoittó buli Islam dórmo mozin gunáre dóra nozaitó. Kintu tará miuzik doonor zoriya zendila niki faní hoóde híni sáristhá jiníc háibolla jaiz asé. Fanít mazé dóri nicá miyaiyóre hádde óite kile hondilla óibo fán lager. Tóile tará fanít dóilla ekkán sáristhá jinícot mazé tará héndilla miuzik estemal goittó. Tóile tará fanít dóilla ekkán sáristhá jinícoré fanít mazé nicá miyai diyé fán goríyoré touhídor dórmor hotá hoódde héçe, héçe miuzik miyai diyóre gaitó. Tóile hítararé musólman ó buli hoór, tuáñra héçe miuzik kiyá miyai dór? Miuzik tó háram. Thík asé, kawali hoóde híni cúndoijja hotá gaibólla jaiz asé. Kintu miuzik kála do buli hoiyóre hítarattú honíkka sual goillé, hítara hoóde, añára mone gorí de miuzik hoilé hoó, ze sis óibok, ze sise niki Allar loiyóre dháke zaibólla buliyóre modot de, híninoré añára háram buliyóre mone nogorí. Tará héen koiyóre zuab di dito. Háram buliyóre mone nogoríyoré tará híanoré bilif goittó, nauzubillah. Hían óilde Sufi ókkolór mana, hían Islam dórmor mana noó. Kawali zinnín asé, inínor históri dóri añára saitó saidde óite kile, kawali mare ókkolé South Esiyat mazé, hás gorí añárár Esiya dec ókkolot mazé Islam dórmoré tará félaiyé, fóilaiyé kawalir zoriya. Tóile Sufi ókkolé mone goittó de, waz goillé manúic héduggún noaibó. Zodi añára kawalir dóilla goríyoré fúañre miuzik diyóre gaái de óite kile manúic ókkol bicí aibó héen koiyóre gaitó. Ganannán goríyoré gaái gaáiyoré Islam dórmor mesej ókkol félaiyum buliyóre tará aidiya goríyoré goijjé. Historikali dóri saáidde óite kile añára tará hassíyan gorónor zoriya kessú maincé Islam dórmor baabute zanit faijjé. Aró Islam dórmot mazé aiccé de héndilla yó asé. Hítara hás goríyoré nizor local language ore estemal goittó. Arbi de Persian language ore tará estemal goittó. Hínin tarár language accíl de híanolla buli óre. Ar Arobi zubanot mazé nogaiyóre ze ze zagar hé zagar lengúic ókkol loiyóre tará kawali ókkol gaitó. Kiyólla buli hoitó sailé, tará mesej zennán dito sar, hénnan manúic ókkolor hañsé foóñse fán. Zará amam manúic ókkol asé, taráre e jiníc yián loiyóre buzábolla buliyóre bála ekkán torika buliyóre tará mone goittó. Tóile kawali hoóde e jiníc yián a kind of sher, onorá kobita hoilé hoó. Kabbiya nán goríyóre tará cúndor goríyóre gaitó. Kawalir mazé tará ki kiré estemal goittó? Kawalir mazé tará insaniyotor ciz ókkolóre félaitó. Nizoré nize pak goríyóre keéngorí solibó, e jiníc yiánoré tará félaitó. Ki ciz goillé bura óibo, ar ki ciz goillé gom óibo, e jiníc inínoré tará kawalir zoriya maincór hañsé félaitó. Tóile fohórai, borai, iín ókkol norakónnan behétor bóliyoré manúic ókkolóre hoitó. Ar duniyabi zindigi hoóde e jiníc yíane tuáñre bicí thanibóu. Inínoré dam nodiyóre akérotor zindigiré dam dibollá bóliyoré tará hoitó. Endilla cúndoijja cúndoijja mesej ókkol tará kawalir maddóme ditó. E kawali hoóde e jiníc yíanoré Sufi musólman ókkolé niyalaiyé dé. E kawaliré Sunni musólman ókkolé belkúl fosón nogoré. Sóiyi hádis motafik, Kuran motafik sole ze zinín musólman ókkol asé, hínnine e kawali hoóde e jiníc yíanoré belkúl eksép nogoré. Kiyólla bóli hoitó sailé, kawali hoóde híninot mazé zendilla cúndor cúndor hotá estemal goríbou gorók goi, héçe tará kíntu miuzikoré estemal goré. Kawali hoóde e jiníc yíanot mazé zeto ebadotor hotá hoibóu hoók goi, zeto cúndor cúndor hotá hoibóu hoók goi, héçe tará miuzikoré estemal goré. Ze miuzikoré néki Islam dórmot mazé háram bóliyoré hoó giyé. Etukkún to añára boóut kessú fúinni. Tóile yían yó añárar bútore. Añára yó South Asiar bútore musólman ókkolor bútore musólman. Ruáingga bóli hoiyóre uggúa zati asé dé zati híba. Tóile Ruáingga zatiye e kawali hoóde jiníc yíanoré ainné hontún? Ehón to fottí kemfe kemfe kawaliré mare. Tóile Ruáingga zatiye kawali hoóde e jiníc yían ainné hontún? Ruáingga zatir kalcárot mazé yó kawali hoóde e jiníc yían mare. Tóile añára Ruáinggaye nizoré nize dabi gorí dé Sunni musólman bóli hoiyóre. Kíntu añára beggúne yían nozaní dé, yían ekkán Sunni musólman ókkolé prektis goré dé amol noó. E kawali mara hoóde e jiníc yían Sufi ókkolor amol. Sufi ókkolor ekkán kalcároré añára Ruáingga zatiye fólo gorídde. Ze Sufiye bedaáti gorér, cirík gorér, e kawali mari mariyóre, hé rosóm híanoré añára rosómor bútore aníyoré, añára yó bedaátir dé cirík ham inínoré añára cúru gorí félaiyí. Tóile añárar bútore e ciz yían goitté goitté añárar bútore ekkán rosóm banai félaiyí. Ar ekkán afsúsor hotá, añára Sunni ónor baade yó kawaliré sápot nogorón accíl dé. Aziya hé zagat mazé añára beggúne kawaliré am banai félaiyí. Am banai félaiyí dé héçe bútore añára kawaliré miuzik di, tal di, dhul baijjar, yían to háram. Híyar baade yó Sufi ókkolé gaiyé dé héçe bála bála hotá ókkol, Allar tarif, nobir tarif, buzurgó ókkolor hotá ókkol accíl. Afsús, añára tarif goré híyan nogoríyoré, zendilla néki beelóimma gan goiyá ókkolé gan gaitó burá añára, héndilla gorí félaiyí. Héndilla ziín néki córmor hotá, ar ziín néki córiyotor hélaf hotá ókkol asé, e jiníc inínoré seér bóli hoiyóre, kawali bóli hoiyóre, kawalit mazé mis gorí diyóre, añára maincór hañsé Sufi ókkolé bedaáti goillé yó bála ekkán ham goittó dé zagat mazé añára burá añára galali ókkolóre, córiyotor biruddé biruddé hotá ókkolóre añárar koumor hañsé foóñsair. Aró foira bazaror maiya kemil gurai nasi zani, boli bazaror maiya galor sainna lagai zani. Ze ganoré dé tal bazanaré háram gorí diyé, hé tal bazanaré dé ganoré añára kawali nam diyóre, añárar kessú moloi sáf ókkolór dé ar háfes sáf ókkolé e jiníc yíanoré am gorí félaiyé. Sóbabik, ze bedaáti hotá hoilé guná dé ar cirík ó, iín ókkolóre kawalir nam diyóre añára dhoóñr dhoóñr maik diyóre añára maincór hañsé foóñsair. Ze bura hotá añára fúnile híyanti nófune fán goríyoré córme lori aái zatámmui. Hé bura hotá híninoré aziya añára maik diyóre, maa bóinain dé só beggúne fúna fán goríyoré, sóbabik goríyoré beggúnoré fúnar. Bicí afsúsor hotá, ze koume néki nizoré nize Sunni musólman, musólman ókkolór bútore eggúa piyór musólman, hítara aziya bedaáti musólman hóduggunor kalcáre fólo gorédde babuje diyó. Tará dé estemal nógoré dé héndilla bura bura bebohár ókkolóre aziya añára kawalir nam diyóre cómazor hañsé foóñsair. Aró ekkán bicí afsúsor hotá dé, ze galagaliré, ze bormaca bormaca hotá ókkolóre aziya añára kawalir nam diyóre am gorí félair. Iín manúic hontará hoilé, ze néki elóm foijjé, nizor koumoré sóiyi rasta deháibou bóli hoiyóre, ziníne néki Allar nobir hádis ókkolóre mukósto goijjé, buzíyoré, awam ókkolóre gaáid goríbolla bóli hoiyóre, elóm foijjé bóli hoiyóre, sin nodir. Hé manúic cínnine e bedaáti e jiníc cínninore amfám gorí der. Tóile ehón añárar cómazot mazé asé dé Ruáingga kawal ókkolé ki gorér? Botmaica botmaica hotá zedúggún asé, zinnínore néki bañal ókkolé mukót mazé loití dá corma. Hé hotá hínnínore seér bóli hoiyóre, kawal bóli hoiyóre, maikot mazé diyóre, añára beggúnoré fúnar. Ar ekkán óilde, kawali hoóde e jiníc innín bála bála hotá ókkol hoón bóli hoór. Aziya thaimot mazé maabóinaindór burá ará tolagolar nam dóriyoré, aifor hotáre itará seér banaiyóre, gaáiyoré amam ókkolóre fúnar. Córom nólage né ekkána gorí tuáñrattún? Nizoré nize háfez safedde moloi cáf foití. Ar ekkán óilde, kawalir nam diyóre burá ará hotá ókkol hoór. Héçe aró tuáñra politik gorór. Arsar mazé dile name tuli feillóm fiçor sam. Foddor goi zai zai oto ye honor ar rusur ham. Eggúa gurúfor bodnam goríyoré, ar eggúa gurúfor nam goríyoré, héndilla tarana ókkol gor, héndilla kawali ókkol gor. Eggúa eggúa báiyoré tuáñra egenst banai felor, tuáñrar kawalit mazé. Foilla foilla Arsa tonzim koumore ki wada dila, bala wada gori fura. Ehónor thaimot mazé tuáñra zetót kawali ókkol gor, e kawalir zoriya bála bála mesej ókkol cómazot mazé félo. Endilla no, burá ará hotá ókkol loiyóre, eggúa gurúfor uldha, ar eggúa gurúfolla gom, endilla kawali ókkol no. Tuáñra kawali ókkol go, ziyánot mazé manúic ókkolor hóti no, ziyánot mazé bála asór aiyé, ziyánot mazé bála bála hotá ókkol hoiyóre, maincóre ettefakot ana foredde thaimot mazé, ze thaimot mazé néki ettefak gora foredde thaimot mazé, onorá kawalir zoriya, seéror zoriya, ettefak óiye dé jiníc ókkolóre dá, onorá báñgi felibólla bóliyoré cectha goró. Ze nattha dholor nattha ókkolé 10,000, 5,000 thiañ loiyóre, eggúa ijjotdar maincór zérfuar burá ará tolagolar nam dóriyoré gan gaitó, yíaiyó tuáñra kawalir nam diyoré, héndilla hásinin tuáñra gorór. Burá ará hotá ókkolóre gan banaiyóre gaitó. Ín añárar kawal ókkolé, zinnine kawali nam diyoré gar. Ín ehón itará thiañ loiyóre, azi añárar kawal goi ókkolé gar. Aziya nattha dholor nattha ókkolótti aró burá ará hotá gola diyoré, aziya kawal ókkolé gar. Nattha dholor nattha gan goi ókkolótti aró, aró bura goríyoré, añára maabóinaindór ijjotoré kawali goi ókkolé dóngco gorér. Añárar cómazot mazé endilla sóbut uddá asé dé, eggúa báiye thiañ diyoré kawaloré kawal gaá báiye dé, maiyafuar burá ará tolagolar hotá ókkol, ar kawale endilla tolagolar de burá ará hotá ókkolóre tulí dóriyoré gaiyé, ziyánor zoriya maiyafua fáñci háibolla bóliyoré baddó óiye. Aziya añárar kawal ókkol endilla niróc tokkat mazé giyé. Tóile hoitó saidde, háfez sáb, moloi sáb nam diyoré kawali goódde ó kawal ókkol, tuñí ki nize baze háfez sáfor layek náki moloi sáfor layek? E tuáñr kawalir zoriya sóiyi alem asé dé itarar ijjot ar Islam dórmor ijjot hoçé zargói, yían ekkána gorí báfi saiyó né. Ar tuáñr zoriya cómazot mazé ki hóraf jiníc ókkol bari zargói, tuñí ekkána gorí báfi saiyó né. Tóile kawal maródde hítara, tuáñra musólman bóliyoré forisoiyó dor, tuáñra hondilla musólman? Ze Islam dórmot mazé maná goijjé bura hotá, bura bebar, iín cómazot mazé nofélaibólla, e jiníc inínoré tuñí am gorí dor. Ze miuzikoré háram gorí diyé, hé tal bazana hínnin tuñí baáiyoré dehór. Aró tuñí hoódde nizoré nize, aññí eggúa musólman. Islam dórmot mazé ceér gá jayes, zodi ceérot mazé bura hotá notákedde óitekile, ar miuzik notákedde óitekile. Toi aziya thaimot mazé tuñí ziín gor, héçe toi diniyán jiníc bura asé. Tuñí aziya miuzikó dor, córiyote maná goijjé dé héndilla hotáyo hoór. Tuáñr íba hone síppa ser, tuáñr íba hone síppa kawali, yían toó buzí nofarir. Aññí hoóit fari, añár e hotá innín kessú kessú maincór gaat mazé lagit fare. Añár e hotá innín onorá beggúnottí ocánti lagileyó, meérbani goríyoré e sis innín aziyalóta estop goríbolla bóliyoré cectha goró. Añár Islam dórme añáre ki cíkaiyé, inínoré sóiyi goríyoré, saáiyoré, buzíyoré, e hotá iín ki sóiyi náki nasóiyi, onorá fáisala goijjó. Yían ekkán súfi ókkolór kalcároré manoódde, ziyán néki bedaát edde cirík gorór. Aziya tílota e kawali hoóde e jiníc yíanoré sáf gorí háram gorí félogói. E kawalir zoriya añárar cómazot mazé añárar boóut bóinain ókkolór ijjot dóngco óigiyoi. Aññí uitarattí aziya ekkán rikuwes goríyum, ziníne néki kawaliré bondó gorít fare. Añárar dhaidhór ókkol asé cómazot mazé. Aññí onoráttí rikuwes goríyum de, héndilla kessú jiníc ókkol onorá cómazot mazé óibolla bóliyoré nodiyó. E kawalir zoriya boro boro bála bála ulamaye keram ókkolór dá corom fa. Aññí onorá beggúnottí rikuwes goríyum de, zará kawali maro, onorá ekkána gorí nozor dháliyoré soó, tuáñr kawaliye hoddúr asór félar cómazot mazé. Aññí onorá beggúnottí ummid goríyum de, ze zeddúrottí faro héddúrottín burar rastaré eri dibolla bóliyoré. Aziyar e bídiyoré eddúrot mazé céc goillám. Onottí dóri gom lagedde óitekile ar uggúa bái foijjonto cíyar gorí do. zeéne buzít fare fán. Hás goríyoré onorá foórai nofélaiyó. Zará kawali gaa, hítararé aijjar e video specially share gorí do. Assalamu alaikum.